Daddy! Lakad mo nanay. Sige, oh. Hailey, lakad-lakad. Dito tayo, Hailey. Init. Hailey? Okay, walk. Hailey? Oh, daddy. Hailey, oh. Walk. Starring Hailey Walk. in her movie, Walk the Line. Walk. See how fast she can walk now at the age of 9 months. Hailey? Oh. Yes. Habol. Yee. Habol. Yes. Habol. Yes. Habol. Habol. Run. Okay. Run. Kunin mo yung sipi ng daddy. Bilis. Kala mo daddy Aabutan din kita daddy. Aabutan din kita Baka daddy. mabuhal ha. Hindi. Aabutan din kita daddy. Hindi ka mabubuhal. Bali naman yung braso. Hatawin mo. Daddy. Tinatawag ka dito. Sino pa to? Yan, nabigla. Napagod. Uy. Nakaw, inaantok. Tayo dyan. Mamaya ka na matulog para maaga kang makatulog. Give me 5. Uy, mayakap na siya. Hindi, embrace na ako. Embrace na lola. Embrace. Uy. Sabi, tama na yun. Tama na yun. Sumusobra ka na. Pantot mo eh. Uy, ayaw na. Uy. Ayaw na. Uy, Uy. Oh, lukban no. Ang laki na sa video ni Hailey oh. Lukban no. Ay, bird. Bird. Ganito ba to? Naka-side, naka-lengthwise? Ay, naka-crosswise? Bird, inaantok kanina lamang ang bilis-bilis lumakad Hoy. Ba nga. Yun ang nakaw eksena sa kanya. Bye-bye na, Hailey. Bye-bye. Bye-bye, Hailey. Bye-bye.